Hæ, ég var að koma úr, þú veist, heitar pottunum og hérna sundlauginni og það sem ég elska hvað hérna alla stelpur hrifnast alltaf af mér þegar ég í heitar pottunum eða eitthvað og ég bara tók alla stelpurnar með mér út í djúpileg og við fórum að senda á meðan að karlarnir voru einir að bylla bara eitthvað, þú veist, kallar eru stundum svo sérvitir að þeir eru bara allt innum bara, ó nei, ég vil ekki fara í kalt vatn, ég vil ekki þetta. Þannig að ég held að sé alveg rétt hjá stelpanum að kallar eru svolítið píkur, sko, en ekki ég, sko, út af því. Og ég elska þetta, ég er svo hvatvís og elska bara og þetta var svo yndisleg stelpa sem ég kynntist á þann og hún bara gerði allt sem ég sagði. Ég sagði bara að gera þetta og þetta og þetta og þetta og við fórum í jóka og ég veit ekki hvað og hvað og svo bara beint í laugina og drop it en bara fórum að fljóta og æðislegt, þú veist. Það bara, málega það fættur að ég held að kallar séu stundum að halda stelpanum niður og ég held að það sé bara eiginlega rétt, sko, út af því að ég sá það og kallar vilja bara að, þú veist, að konurnar séu bara hjá sér en ég sem samkynnaður, þá bara gerum við þetta og þetta og allar frjálsar, þannig ég gat frelsað allar stelpurnar frá ílskunni.